encore 2 ou 3 minutes pour faire apparaître le deuxième décor, que nous avons appelé Mort sur une barricade. Nous allons essayer dans cette deuxième partie d'évoquer le 19e siècle et la lutte pour la République. Nous allons recommencer par un texte du théâtre, donc je vous demanderai du silence, car il n'est pas facile de s'exprimer devant près de 400 personnes sans micro. Alors je vous demanderai d'écouter attentivement. Je vous remercie. Votre silence est le plus beau cadeau que vous pouvez faire à ces élèves qui ont beaucoup travaillé sur un thème difficile pour des élèves si jeunes. Es-tu de cela, toi? L'enfant dit. Nous en sommes. C'est bon, dit l'officier. On va te fusiller. Attends ton tour. L'enfant voit des éclairs briller et tous ses compagnons tomber sous la muraille. Il dit à l'officier. Permettez-vous que je fasse apporter cette montre à ma mère chez nous? Tu veux t'enfuir? Je vais revenir. Ces voyous ont peur. Où loges-tu? Là, près de la fontaine. Et je vais revenir, monsieur le capitaine. Va-t'en, drôle. L'enfant s'en va. Piège grossier. Et les soldats riaient avec leur officier. Et les mourants mêlaient à sourire leur râle. Mais le rire cessa, car soudain l'enfant pâle, brusquement reparut, fier comme Viala, vint s'adosser au mur et leur dit « Me voilà ». La mort stupide eut honte et l'officier fit grâce. Enfant, je ne sais point dans l'ouragan qui passe et confond tout, le bien, le mal, héros, bandit, ce qui dans ce combat te poussait, mais je dis que ton âme ignorante est une âme sublime. Bon et brave tu fais, dans le fond de l'abîme, 2 pas, l'un vers ta mère et l'autre vers la mort. L'enfant a la candeur et l'homme a le remords. Mais tu ne réponds point de ce qu'on te fit faire, mais l'enfant est superbe et vaillant, qui préfère à la fuite, à la vie, à l'aube, au jeu permis, au printemps, le mur sombre où sont morts ses amis. On me connaît
partout depuis mon Amérique. Je suis aimé par tous sauf par les sergents de ville. Je vis de ce qui vient et de ce qui ne vient pas, sans savoir à l'avance menu du prochain. Misère et autres trousseaux, c'est la faute à Rousseau. On est né à Nanterre, c'est la faute à Nanterre. Et bête à pas les os, c'est la faute à Rousseau. Si tu n'es pas notaire, c'est la faute à Voltaire. Tu es petit oiseau, c'est la faute à Rousseau. Il est tombé par terre, c'est la faute à mon père. Le nez dans le ruisseau, c'est la faute à Rousseau. Si tu n'es pas notaire, c'est la faute à Voltaire. Tu es petit oiseau, c'est la faute à Rousseau. Tu es petit oiseau, c'est la faute à Rousseau. L'enfant avait reçu 2 balles dans la tête. Le logis était propre, humble, paisible, honnête. On voyait un rameau béni sur un portrait. Une vieille grand-mère était là, pleurait. Nous le déshabillions en silence. Sa bouche pâle s'ouvrait. La mort noyait son œil farouche. Ses bras flambants semblaient demander un appui. Il avait dans sa poche une toupie enfuie. On pouvait mettre un doigt dans le trou de ses plaies. Avez-vous vu saigner la mûre dans les haies? Son crâne était ouvert comme un bois qui se fend. L'aïeul regarda déshabiller l'enfant, disant « Comme il est blanc, approchez donc la lampe. Dieu, ses pauvres cheveux sont collés sur sa tempe. » Puis, quand ce fut fini, le prit sur ses genoux. La nuit était lugubre. On entendait des coups de fusil dans la rue, où l'on en tuait d'autres. Il faut ensevelir l'enfant, dirent les nôtres. Et l'on prit un drap blanc dans l'armoire en noyer. La gueule, cependant, l'approchait du foyer comme pour réchauffer ses membres déjà roides. Hélas, ce que la mort touche de ses mains froides ne se réchauffe plus comme ici-bas. Elle enleva sa veste, tira ses bas, dans ses vieilles mains prit les pieds du cadavre. Est-ce que ce n'est pas une chose qui navre? Cria-t-elle, monsieur. Il n'avait pas 8 ans. Ses maîtres, il allait en classe, étaient contents. Monsieur, lorsqu'il fallait que je fisse une lettre, c'est lui qui l'écrivait.
dire qu'ils m'ont tué ce pauvre petit être. Ils passaient dans la rue, ils ont tiré dessus. Monsieur, il était bon et doux, comme un Jésus. Moi, je suis vieille. Il est tout simple que je parte. Cela n'aurait rien fait à Monsieur Bonaparte de me tuer au lieu de tuer mon enfant. Elle s'interrompit, les sanglots l'étouffant. Puis elle dit, et tous pleuraient près de la gueule. Que vais-je devenir présente toute seule? Expliquez-moi cela, vous autres. Donc, il ne me restait plus de sa mère que lui. Pourquoi me l'a-t-on tué? Je veux qu'on me l'explique. L'enfant n'a pas crié « Vive la République !» Nous nous taisions, debout, grave, chapeau bas, tremblant devant un deuil qu'on ne console pas.
millions de barricades dressées dans les rues sur lesquelles le peuple cherche à retrouver la République. Ainsi, par exemple, Victor Hugo nous raconte dans Les Misérables comment, à l'occasion de l'enterrement du général Lamarque, les étudiants protestataires avec à leur tête Enjolras se sont retrouvés dans la rue où ils ont monté une barricade. Ils ont été repoussés dans le café qui leur servait jusqu'alors de salle de réunion. Et c'est dans ce café qu'ils vont être fusillés par les gardes nationaux. Se faisant la courte échelle, s'aidant du squelette de l'escalier, grimpant au mur, s'accrochant au plafond, écharpant au bord de la trappe même les derniers qui résistaient, une vingtaine d'assiégeants, soldats, gardes nationaux, gardes municipaux pêle-mêle, la plupart défigurés par des blessures au visage dans cette ascension redoutable, aveuglés par le sang, furieux, devenus sauvages, firent irruption dans la salle du premier étage. Vive la République, j'en suis!
foudroyée, s'abattit à ses pieds. quelques instants et ouvrir la buvette et le congélateur. Il y a de très bonnes glaces. Il fait tellement chaud qu'elles sont les bienvenues, je pense. S'il vous plaît, avant que vous quittiez vos places, je voudrais vous demander d'excuser notre soliste, Olivier Perlet, qui a malencontreusement perdu sa voix et qui a néanmoins chanté ce soir pour vous.
l'histoire de Madame Varret et de Monsieur Oriot qui nous ont évité de grossières erreurs historiques. Ce serait quand même dommage. En troisième partie, nous avons voulu essayer de présenter les peuples qui luttent quelque part, parce que partout, une déclaration des droits de l'homme et du citoyen n'est pas appliquée. Alors nous avons pris le chant des partisans pour évoquer la révolution soviétique, la révolution russe, lotus et mouche cousue, non pas bouche cousue comme sur le programme, mais mouche cousue pour évoquer la révolution chinoise, Sommetime pour exprimer la lutte du peuple noir nord-américain. Poète andalou est un poème qui demande où sont les hommes en Espagne sous Franco. Il n'y a plus que les poètes pour lutter et pour dire où sont les hommes. Guernica d'Éluard pour aller avec le tableau, enfin le 3/4 qui est derrière, qui sert de décor. Ce 3/4 a été réalisé d'après des reproductions de l'original de Pablo Picasso. Ce tableau a été peint pour exprimer la destruction, enfin je vais retrouver mon mot, les problèmes, enfin comment on dit, la destruction de Guernica au moment de la guerre civile d'Espagne. Et il exprime au-delà de cette destruction de ville la révolte de Picasso devant la guerre, devant l'inutile, devant la destruction. Ce tableau est une histoire. Il était exposé à New York et Pablo Picasso avait dit qu'il ne rentrerait en Espagne que lorsque la démocratie y serait à nouveau. Il est actuellement au Prado à Madrid. Diaton Fils exprime pour nous avons choisi ce chant pour exprimer la lutte de tous les peuples de l'Amérique du Sud. Loïc, mon frère, est là pour exprimer la ressemblance des enfants malgré les différences physiques et malgré le colonialisme. Nous avons mis aussi un texte de Pablo Neruda pour exprimer la révolte du Chili. Et sur la musique de Johnny Clegg, dansée par le groupe Danse, nous avons voulu exprimer la révolte des Noirs de l'Afrique du Sud devant l'apartheid. En Afrique du Sud, les droits et les devoirs ne sont pas égaux, que vous soyez blanc ou noir. Avec la Rose et Réseda, nous venons à la résistance française. Et avec Liberté d'Éluard, nous reprenons le thème général de ce spectacle. Et nous terminerons par un chant dont vous avez les paroles dans vos programmes, qui s'appelle « Quand les hommes vivront d'amour ». Tout un programme à lui tout seul. Alors maintenant, je vous souhaite une bonne écoute. À l'appel du grand Lénine se levaient les partisans. Sans
et les tempêtes, ils sauvèrent les soviets. Sous les neiges et les tempêtes, ils sauvèrent les soviets. Écrasant les armes blanches et chassant les Ottomans, ils finirent leur campagne sur les bords de l'océan. Ils finirent leur campagne sur les bords de l'océan. Votre indulgence pour la chorale, parce que c'est pour cette troisième partie, la chorale est obligée de chanter en anglais et en espagnol. Donc veuillez nous accorder toute votre indulgence. Tisha,
perdón de los hombres, con pecho de hombre lleno de perdón de los hombres. Cantan y cuando cantan parece que están solos. Miran y cuando miran parece que están solos. Sienten y cuando sienten parece que están solos. Les femmes et les enfants ont les mêmes roses rouges dans les yeux. Chacun montre son sang.
La peur de le courage de vivre et de mourir, la mort si difficile et si facile. Homme pour qui ce trésor fut chanté, homme pour qui ce trésor fut gâché, homme réel pour qui le désespoir alimente le feu dévorant de l'espoir. Ouvrons ensemble le dernier bourgeon vers l'avenir. Paria, la mort, la terre et la hideur de nos ennemis ont la couleur monotone de notre nuit. Nous en aurons raison.
jusqu'au jour où les prairies trépidèrent, couvertes de métaux et de galops. La vérité fut dure comme une charrue. Elle rompit la terre, établit le désir, enfouit ses propagandes germinales et naquit durant le printemps secret. Repoussé sa gerbe de lumière, combattu le levain collectif, le baiser des drapeaux cachés. Mais elle surgit, les ardant les murs, écartant les geôles du ciel, et le peuple obscur put sa coupe. Et il sortit avec ses pages martelées, et avec le printemps sur le chemin. Patrie, tu fus engendrée par les bûcherons, par les enfants sans baptême, par les charpentiers, par ceux-là qui donnèrent, tel un oiseau étrange, une goutte de sang aimé. Et aujourd'hui, tu vas renaître durement de ce lieu où le renégat et le geôlier te croient à jamais submergé. Aujourd'hui comme alors, tu vas renaître du peuple. Aujourd'hui, tu vas sortir du charbon, de la rosée. Tu vas venir secouer les portes avec les mains meurtries, des bribes d'âmes vivantes que la mort n'a pas éteintes, avec aussi de durs outils armés sous les haillons. Voici l'arbre, l'arbre de l'orage, l'arbre du peuple. Ces héros montent de la terre comme les feuilles par la serre, et le vent casse les feuillages de la multitude brûlante. Alors la semence du pain retombe enfin dans le sillon. Voici l'arbre, l'arbre nourri par les cadavres nus, les morts fouettés et estropiés, les morts au visage insupportable, empalés au bout d'une lance, recroquevillés dans les flammes, écartelés par les chevaux ou crucifiés dans les épées. Voici l'arbre, l'arbre dont les racines sont vivantes. Et l'homme cueillit sur les branches les corolles aux parois durcies. Il les tendit de main en main, tels des magnolias ou des grenades. Et brusquement, ouvrant la terre, elle grandit jusqu'au ciel. C'est lui, l'arbre des hommes libres, l'arbre aux terres, l'arbre aux nuages, l'arbre au pain, l'arbre au sarbacane, l'arbre au poing, l'arbre au feu ardent. Voici l'arbre, c'est lui, l'arbre du peuple, de tous les peuples, de la liberté, de la lutte. Montre-toi dans sa chevelure, touche la lumière de ses rayons restitués, plonge ta main dans les usines, là où son fruit palpitant chaque jour répand sa lumière. Élève dans tes mains cette terre, unis-toi à cette splendeur, enfonce ton pain et
ta pomme, ton cœur aussi et ton cheval, et monte la garde aux frontières, jusqu'aux limites de la fondaison. Défends tes couronnes. Je ne vais pas mourir. Je pars en ce jour rempli de volcans, vers la foule, vers la vie. J'ai tout réglé. Je laisse tout en ordre. Aujourd'hui où les gangsters se promènent avec la culture occidentale dans les bras, avec des mains qui assassinent, et des gibets qui se balancent, et le déshonneur qui gouverne, je cesse de compter. Me voici avec des mots, des peuples, des chemins qui aimeront m'attendre, et dont les mains constellées frappent à ma porte.
sont en prison. Lequel a le plus triste grabat? Lequel plus que l'autre gèle? Lequel préfère les rats? Celui qui croyait au ciel, celui qui n'y croyait pas. Un rebelle est un rebelle. Nos sanglots sont un seul glas. Et quand vient l'eau cruelle, passe de vie à trépas. Celui qui croyait au ciel, celui qui n'y croyait pas. Répétant le nom de celle qu'aucun des deux ne trompe pas. Et leur sang rouge ruisselle, même couleur, même éclat. Celui qui croyait au ciel, celui qui n'y croyait pas. Il coule et se mêle à la terre qu'il aima, pour qu'à la saison nouvelle mûrisse un raisin muscat. Celui qui croyait au ciel, celui qui n'y croyait pas. L'un court et l'autre a des ailes, de Bretagne ou du Jura, et framboise ou mirabelle, le grillon rechantera, dites flûte ou violoncelle, le double amour qui brûla, l'alouette et l'hirondelle, la rose et le réséda. Sur les sentiers éveillés, sur les routes déployées, sur mes places qui débordent, j'écris ton nom. Sur la lampe qui s'allume, sur la lampe qui s'éteint, sur mes maisons réunies, j'écris ton nom. Sur mon chien gourmand et tendre, sur ses oreilles dressées, sur sa patte maladroite, j'écris ton nom. Sur le tremplin de ma porte, sur les objets familiers, sur le clos du feu béni, j'écris ton nom. Sur toute chair accordée, sur le front de mes amis, sur chaque main qui se tend, j'écris ton nom. Sur la vitre des surprises, sur les lèvres attentives, bien au-dessus du silence, j'écris ton nom. Sur l'absence sans désir, sur la solitude nue, sur les marches de la mort, j'écris ton nom. Et par le pouvoir d'amour, je recommence ma vie. Je suis née pour te connaître, pour te nommer,